Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tikulandireni nonse kulikonse kumene muli mchigawo chino. Ndabweranso ine mtolankhani muja opanda pepala pompano pa Dreams Media YouTube channel. Timabwera ndi nkhani zosiyana-siyana kuchokeranso ngodya zingapo zosiyana-siyana. Mu nthawi ino takutengerani pa tsamba la Facebook la Times 360 takali pompo chifukwa tikhale tikugadabula nkhani ziwiri zitatu makamaka zina zimene zalembedwa pamenepa kutengera ndi newspaper ya The Daily Times imene yabweretsa ndithu maheading awiri atatu kuti tikhale tikuwunikirapo makamaka mmene zinthu zikukhalira. Mongokumbutsana dziwani kuti mdziko muno tasankha mtsogoleri wanyuwani ndipo mtsogoleri ameneyu ndiyemwe anali mtsogoleri zaka zingapo zapitazi. Iwo a Profesa Arthur Peter Mutharika awina ndithu ndi mapelesenti ochuluka kwambiri ya kugonjetsa Dr. Lazarus Makathi Chakwera, ndipo tikudikira kuti alumbiritsidwe m'masiku angapo amene akubwerawa. Mu nkhani zina tili nkhani zomwezi zandale musaiwale kuti panalinso mpungwepungwe makamaka m'masamba amchezo pomwe pamaveka mphekesera zonena kuti Vitumiko Mumba omwe anali kapena tinene kuti amene ali running-mate a Dr. Lazarus Makathi Chakwera pamamveka ndithu m'masamba mchezo kuti amayenda chamseri ndi msungwana woyimba amene amadziwika ndi dzina loti Lita. Ambiri ndithu mukundziwa tsikana ameneyu tsikana wooneka bwino chiphadzuwa ndithu cha Malawi chamveka mbiri yonena kuti amayenda chamseri ndi Vitumiko Mumba. Komatu nkhani imeneyi ndithu isanafike patali Lita anabwera poyera analowa live pa tsamba lake la Facebook ndi kufotokoza tsatanetsatane wa nkhani imeneyi, ndipo iyeyu ndithu akunena kuti iyeyu ndithu ali ndi chibwenzi chodziwika bwino ndithu mamuna amene ampangana chibwenzi chabwinobwino kotero kuti sizoyenera kunena kuti anthu adzinena kuti iyeyu akupanga chibwenzi ndi Vitumiko Mumba. Nkhani imeneyitu inasitsadzaye pamene msungwanayo anajambulisa pa chithunzi china chimene anakhalira Benzi yodula kwambiri. Benzi ndithu kandi BMW koma ndi galimoto ndithu yomwe imatha ndithu kukokolola makwacha ochuluka kuti galimoto imene munthu ukhale nayo. Zimenezi ndithu zinadabwitsa kuti kuyimba komweku atsikana kuyimba komweku kapena business stand timene atsikana amenewa akukwanitsa kumagula ndithu magalimoto amtengo wapatali wochita amotero. So iyeyu ndithu analowa live kunena kuti sizoona kuti ineyo ndikuchita ubwenzi ndi Vitumiko Mumba. Komanso Vitumiko Mumba ndoti nankumana nawo show ina chifukwa panali chithunzi china chimene chimathamangathamanga masamba mchezo chithunzi ndithu chimene panali ndithu Amumba komanso Lita ndi anthu ena angapo chimene ndithu chazungulira masamba amchezo. Timangofuna ndithu kuti tingolambula bwalo makamaka ndi nkhani imeneyi imene ndithu ya tekesa masamba amchezo kungotsatira kumaliza zisankho zathu zimene tidachita pa 16 September mchaka chomwechi cha 2025. Koma tibwere ndithu nkhani athu ya lero imene tikufuna tiwerenge pakadali pano makamaka kuchokera pa Times 360 pamene ndithu pa chithunzi chake payikidwa ndithu tsamba lapatsogolo front page ya The Daily Times. Tiwerenge motera kuti The Daily Times front page, the fate of the 8.76 trillion 2025 to 2026 national budget will rest the hands of incoming cabinet to be formed by President-elect Peter Mutharika, Democratic Progressive Party DPP, said yesterday. Ndithu chithumba cha makobidi ochuluka kwambiri chokwanira 8 trillion chikhale chili m'manja mwa nduna zimene asankhe president amene wangusankhidwa chakumene amene anda Profesa Arthur Peter Mutharika. Nkhani ndithu ikutero pamene papa tateninso ndilowe ndithu pa tsamba limene pa front page pamene papa pamene ndithu paimbidwa zinthu zingapo mukaona ndithu chakumeneko kuli mkulu wina amene wavala chisoti chake chionesa kuti iyeyo ndi lawyer ndithu akuti US court lifts seal on Malawi mining case. Ndithu kumene kuso ndithu dziko limene la US ndithu likuchita ndithu milandu iwiri itatu ndi
nkhani ya Malawi yokhudzana ndi migodi. Tiwerengeso ndithu pa page 9 pamene akunena kuti 3 trillion spent within 4 months. Ndithu Malawi kuno ndithu ndalama zochuluka ndithu zokwana 3 trillion zikuonongedwa zimaonongedwa kwa miyezi 4. Ndalama zimene ndi ndalama ndithu za nkhani 3 trillion si ndalama zamasewera, ndi mpukulu ndithu ndi mtonyo kuti sungotole kulikonse ndithu. Tikaona ndithu pa newspaper imeneyi pali ndithu ayimbe Chihana komanso Professor Arthur Peter Mutharika. Tibwerenso ndithu pazina zimene zalembedwa pamene alemba kuti debate on second vice president law amid economic woes. Ndithu pamene palembedwa by Isaac Salima kuti legal Putins have said that Alliance for Democratic Afford leader Enoch Chihana has not automatically assumed as the position of second vice president. As president-elect, President Mutharika must exercise his prerogative to appoint him. Officials from the Democratic Progressive Party and Afford agreed that Chihana would take up the role of second vice president as part of their alliance agreement. However, concerns have been raised about the relevance of the office at a time when Malawi is facing significant economic challenges. According to legal experts, if he chose to do so, Mutharika may appoint Chihana. Moni wanose makamaka kwa ino Malawi choyambirira maulemu anu ndipo inenda kutayilani kantengo. Dzina langa ndine Atanaze Mvuyekule, nimachokera ku Rwanda. Ndine mmodzi mwa anthu othawa nkhondo aku Rwandawo, ndipo ndili mu dziko muno pa nthawi yokwana mwina zaka 40 50 choncho. Ndikuyamikira iniyo chifukwa chani? Chifukwa cha maufulu, chifukwa cha mtendere, chifukwa cha bata, chifukwa cha chikondi, chifukwa cha china chilichonse, iniyo ndinu wani. Ndikuyamikira iniyo chifukwa choti mumamvetsetsana bwinobwino. Mukati musinthe zinthu mumazisintha mwa ufulu. Mukati muchotse yawo mbweretse yawo mumazichita mwa mtendere. Ifeyo mvothawa nkhondo ndipo ndine mmodzi mwa iwo. Sindikuyankhulira gulu, ndikuyankhula ine. Chifukwa choti mwatidodometsa. Ndipo apa mwatuluka mumavuto amasankho mwa smart. Mwasintha zinthu in a smart way. Pamene maliko ena kuti zinthu zisinthe pamaketsedwa mwazi. Ma-Africans timapana ndipo timaphedwa, ena afe timapezeka tathawa. Ndikumapezeka kuno kumalawi, ndikumapezeka maiko ena. Ndaza ndi nkhani yanga siyapatali. Pambuyo pokuyamikirani monga sondanenera kuti ndiochokera ku Rwanda, ndimafuna ndiyabuze anthu chilungamo. Dziko lino kwa zaka 5 mmene malamulidwa ndi chipani cha MCP atalowa anachita na ubale, ena mwa ubale ni maiko anachita so ubale ndi dziko la Rwanda. Ndipo ndikunena lero kuti zikoza kutheka, ndipo mamboni ndili nawo kuti dziko la Rwanda ndi chipani chake cha RPF zapweteketsa chipani cha MCP ndi ulamuliro wake. Chifukwa akatswiri ndi akadaulo ena zochitika zambiri mumabatsidwa, mumauzidwa, mumalangizidwa, munawatenga ngati anthu oti akukutengerani patali. Koma anthu aja ndi iniyo simuli pa level imodzi. Dziko la Rwanda ndi dziko lakupha, la nkhanza, la nkhondo, lopanda mtendere, lopanda ufulu, lopanda chilichonse. Mukawerenga za Human Rights Watch chaka ndi chaka, dziko la Rwanda limayikidwa pa mndandanda wa mayiko amene mukuphwanyidwa ufulu kunzika kwake. Kulibe ufulu ku Rwanda. Ndende zoyipa zili ku Rwanda. Chilichonse choyipa chimapezeka kuti omweko. Koma mayankhulidwe ake
autsogolemero ku Rwanda akamabwera ku maiko anu amadzionetsera ngati zawo zili pabwino. Iniyo ndinu wani chifukwa chino mumamvetsetsa chitukuko. Chitukuko choyambirira chimakhala cha m'mimba ngati munthu wakuta amayamba sokuona msewu, ngati munthu wakuta amayamba sokuona zochitika zina, ngati munthu ali ndi chakudya akupeza mankhwala ku chipatala. Icho ndicho choyambirira chimene munthu amayamikira. Nde inuyo AMCP mumafuna kukaphunzira zinthu za ku Rwanda kutengera kalilime kawo kakuthwa, pamene ino mavuto anu Amalawi chimene akuchifuna choyambirira ndi ufuluwo ndi mtenderewo. Ndikulankhula za ku Rwanda mokupatsani zitsanzo zimene munatenga, ndifo ine pakati ipa ndinachita mantha kuti zimene ndinathawa kwathu zandipezanso kuno. Pamene munadzutsa anyamata azikwanje kuyamba kuletsa anyamata anu amdziko muno kuchita nawo mademo, pamene mademo ali pati ya ufulu ndipo muli nawo mu constitution ngati ufulu wina umene mumapatsa nzika zikakhala kuti zili ndi madandaulo. Koma inu AMCP munaletsa ndipo munatenga anyamata kumakapa wanthu, ndipo nanena kuti chitsanzo si china, uyu ndi Paul Kagame uyu ndi Paul Kagame mmene wafika kunoko. Ndipo iniyo muli ndi umboni, musapire nawo anthu amene munalowetsa mu dziko muno aku Rwanda muulule ku DPP awachotse, ndipo DPP isatengerepo choyipa chilichonse cha maphunziro a anthu aku Rwanda chifukwa azakusokonezani. Anthu aku Rwanda amabwera ndi zolinga zobisa zimene timati hidden agenda. Amafuna kudzionetsera ngati aphunzitsi abwino amene afika patali ndi nkhani zina ngati zitukuko, ukhondo, development, zokhuzana ndi misonkho, zokhuzana ndi misonkho chonje maphunziro za nkhalango, zinthu zambiri. Ndipo muli nawo mukuwasunga mu sector ndi ma institutions ambiri osiyana. Koma cholinga cha kudzipereka kwawo kumakhala kufuna kubwera kudzayipitsa anthu amene anawathawa iwo. Nkhani yachiwiri yakachitidwe kaumboni amene munatipatsa kuti mugwira ntchito limodzi ndi Paul Kagame ndi ulendo mumapanga exercise ya relocation, ndipo mumachita za malamulo a dziko lanu lofuna kuchotsa ma refugees mene ino kuno mali ma Burundi kuwachotsa ma business chaka cha 2023. Munachita zimenezozo motsata malamulo, koma munalibe chifundo. Munazichita zinthuzi mwankhanza zazikulu kwambiri, ndipo munalanda katundu, munamanga wanthu, munathamangitsa wanthu, ndipo kumasukulu kwinako kumanga ndi azimayi omwe wayembekezera. Zinafika poti dziko ngati boma la MCP linalanda makontena 125 kumsika kwa Ngona. Makontena mananyamulidwa ndi katundu wake mkati onse ndikupita ku area 30. Mpaka pano anthu aini yake katunduyo ali kumsasa, akuzunzika, akuvutika. Zimenezo ni ndale zimene mudachita pochita exercise malamulo anu, ndipo ndizoona. Koma amene anapindula ndi ndalezo ndi Paul Kagame amene amafuna kuti mumugwirire anthu, ndipo ena mwa iwo munagwira anapita ku butchery ya Paul Kagame akuphedwa, kanaphedwa, kakuzunzidwa motani, koma tili ndi mayina. Ndipo pano tikulirabe za anthu amene adagwidwa kuno ku Malawi atakhalako zaka zambirimbiri ndi kupita ku Rwanda, ndipo pano sitidziwa kuti iwowo ali motani. Pambuyo pa katundu panapitanso anthu. Mwachidziwikire ndikaona mukuonetsetsa kwa ine adapindula ndi Paul Kagame basi, osati dziko la Malawi. Munali ndi njira zambiri zoti mudakatha kuwauza anthu kuti mumapereka misonkho yochepa, mumaba apa, simuyendetsa chilungamo yapo, kuyambira lero muyambe kupanga chonchi.
apopo ndi ndale za Paul Kagame sizinali zobisaso nkudziwa kuti mukumutumikira pamene nduna wa nthawi imeneyo wa Homeland Security bwana Dzikale Ng'oma anaulula nkunena kuti alandira ndalama 2.5 billion yoti agwire anthu ndipo anakwaniritsa. Katunduyo tikumulira mkhale mukuchita exercise maufulu anu iniwo mumatha nkusintha maulamuliro kupita kumizere nkuvota kusankha mwaufulu kudandaula mwaufulu nkupita ku koti nkubwerako kuyankhidwa milandu yanu mukuchita mawu ma demonstration zonsezo ife timakhala osilira ndipo iniwo amalawi ndi ulamuliro ulipo pambuyo kumva chizandaulo zanga nyamukani mukabzale mtendere mukabzale mitengo ya ufulu kumayiko akwathu mukaphunzitse osati iniwo muphunzire yayi iniwo mukaphunzitse Rwanda mukaphunzitse Burundi mukaphunzitse DR Congo kuti amasankha bwanji mwa ufulu kuti munthu amayankhula za kukhosi motani kodi anthu ali ndi ufulu joina zipani zosiyana motani chifukwa kwathu ngati ku Rwanda kuli chipanichi chimodzi RPF cha Paul Kagame mmene mwasintha maulamuliro kuyambira 94 muwerenge ma president amene akulamulirani ife ndi mmodzi yemwe. Nthawi ya kampeni amationetsa mfuti kuti mukapanda kundivotera basi zanu zada anthu amavota mwamantha ochita makani amaphedwa ochita makani amamangidwa ochita makani salandira service kuboma ena tikachepeza kampata nkuthawa ndikutilondola sokunoko ndi akatilondola boma la MCP linawathandizira kutizunza ndiye saboma limene labwera apali mukhale achifundo. MCP yataya mpira pochita nkhaza ndipo tengerapo maphunziro ena pa ulamuliro wa Paul Kagame ndipo anthu awo amene munguwasunga kuno azitsanzo zilipo boma walitazafuna kudziwa ena mwa iwo alipo ndipo sanabwerere mtendere anabwera kusaka mahutu amene adathawa. Boma la Rwanda silipu mabwino ndi kampu ya Dzaleka chifukwa mu kampu mwa Dzalekamo muli mitundu yokhayo ya East Africa imene ikudandaula Paul Kagame ndi ulamuliro wake. Ndine na chitsanzo majority more than 70% ya refugees amene ali ku Malawi anthu othawa nkhondo ndi ochokera ku dziko la DRC. Koma dziko la DRC nkhondo ya ku DRC Eastern DRC nkhondo yake imachokera ku Rwanda amachititsa nkhondoyo ndi Paul Kagame. Ndipo Malawi muli ndi umboni anyamata anu ngati MDF ndi polisi amapita komweko ukadzetsa bata ngukhazikitsa mtendere kumeneko. Koma simudziwa bwanji kuti mavuto aku DRC akuyambira pati. Kuli anthu aku Burundi nkhani yake ndiye mwemweyo Paul Kagame. Kuli anthu aku Rwanda ife nkhani yake ndiye mwemweyo Paul Kagame. Koma kabwera ndili limela kuthwa ku government anu amanena kuti mahutu onse loko amene abadwa dzulo ni majenosidele anapha wanthu. Ku Rwanda kuli tsankho lalikulu kuli kugawanikana kwa mitundu chonde musamamvere za mbali imodzi ife tilinkulira kwathu. Ndanena izi chifukwa chonena kuti mukagwirizana ndipo malimene lolo zotsatira zake ife timakhala mavuto. Apalalo wa boma la nyuwanimo a Rwanda ndi ochenjera ndiye samwina afika kale ayamba kunyengererani. Ndipo anthu amenewo sali osoweka ayi amachita nawo ndale mukamasintha boma ali nanu limodzi omwewo amachoka ku MCP akugwira ndi MCP ntchito limodzi amakajoina so DPP bodi alowa mboma ikazatulukaso simudzapita nawo limodzi ku opposition azajoina uyo adzalowe. Amenewo ndi akazitape ndi anthu amene amagwira ntchito ndi gulu la Paul Kagame limakhala likusakasaka wanthu kusakasaka njira zotadetsere mbiri za anthu amene anamuthawa. Chonde boma la Malawi
munga mumachitira inu ndanena kale kuti mukasankha ife timasilira mukachita ufulu uwu timasilira nyamukani mukaphunzitse Africa yonse mukaphunzitse mtendere mukaphunzitse bata ndipo mukanene kuti ino ndi omuhata wa Africa ndipo lero nimamvetsetsa chimene matanthauza chimene chichi mukachizale kwina ndipo Malawi ipilirebe kukhala dziko losungiramo wanthu dziko lolandira wanthu dziko la mtendere dziko la mkaka ndi uchi chifukwa inu nokha muli ndi ufulu muli ndi mtendere muli ndi bata limene even kutakhala even kuti ukoko kulibe nkhondo anthu akoza kubwera kuno kusata bata lanu kutsata mtendere wanu icho ndi chifukwa chokwanira chokhala nanu limodzi tithandizeni tisamalireni Amalawi tikondeni ndipo tiphunzitseni mwina ana athu pochoka kuno azatengeko phunziro azalipititse kwathu amene tikuberekera kuno azanyamuke ndi phunziro la moyo umene makhala nawo Amalawi Katundu amene adalandidwa 2023 chonde tiganizireni maufulu ena amene inu muli nawo koma ife tilibe musarimane chifukwa choti ndife othawa nkhondo umene kumachitika kugawidwa kwa Africa ku Berlin sinatunge nthumwi zathu kutumiza konko kuti agawe Africa sinatenge nthumwi za ku Malawi za ku Zambia za ku Zimbabwe za ku Rwanda za ku Burundi kuti akakhale nawo ku Berlin Africa agawidwe gawe ngati kudula nsalu zidachitika pofuna kupindulira azungu iwo ndi ochenjera sankafuna kuti azilimbanira kuno alimbanira nthaka nalimbanira malire mawu oti passport ndi chizungu sanabwere ndi munthu wakuda anthu akangozinyamukira nchifukwa chake muzapeze angoni akunena kuti adachoka ku South Africa ajewa anachoka ku DRC ena anachokera ku Mozambique nkomazapezana kuno ndipo nonse lero ndino Amalawi mwina chikhala kuti malire sanabwere ife tidabwera kale mwa ufulu nkudzakhalanso Africa ayenera kukhala mmodzi tiye tikondane ndipo Amalawi ino bwana Peter Mutali kamwalo wa mboma tayeserani muchiyese cha mwayi ndinu wakulu muphunzitse Africa yonse kuti kwathu ku Malawi timachita isi kwathu ku Malawi akafuna kusintha boma sakhetsa mwazi kwathu ku Malawi akafuna kuchotsa uyu nkuyera uyu palibe uyu amamangidwa akafuna kulankhula za kukhosi amata kumutukwana even president maufulu amenewo nde ufulu weni sindikulimbikitsa amene amanyoza zitsogoleriwo koma ndi chitsanzo cha ufulu umene muli nawo kwa leroli nde ife ndife ana anu chonde pitirizani kuti samala ndayankhula izi ndipo ndayankhula muzina zosonyeza kuti ndikudana nalo boma la Rwanda sindikusamala ndikunena chilungamo ndikulankhula izi chifukwa ndili ku Malawi chikhala kuti nali kwanu konko sitakayankhula ndiyesa ndikudziwa tikudziwana munisaka ndipo mufuna kuchotsa moyo wanga koma ndachita izi osaopa ino koma ndachita izi pofuna kuonetsa kuti ndilidi ku Malawi kumene munthu amayankhula za kukhosi kwake ndipo nimayamikira Malawi kuti boma lalowa ino mwa maboma ena amene mungachite nawo ubale musakhale mu dziko la Rwanda palibe chinthu cha nzeru chimene mungaphunzire ku Rwanda koma ine kuphunzitsa ngaralole kuti mukhale nawo pa ubale koma ine mukhale aphunzitsi awo dziko mokwambiri mukhale nawo pa ubale koma osati mukhale nawo pa ubale ndicho lenga choti muzimvetsera zonena zawo ndidzaboza ku Rwanda kulibe chitukuko ndi migodi yakuba ku DRC bodzera kukhetsa mwadzi kumathamangitsa ini yake ini wa Malawi kumasunga kunsasa koma malo aini yake woyo nkumakumba mu migodi nkukamanga dziko la Rwanda iniwo mudzidziwa
nde palibe chinthu chimene angabwere nacho kukuuzani. Mapeto ake ayamba kukuphunzitsani za dzikwanje zimene tinaziona pakatipa. Mapeto ake ayamba kukuphunzitsani za ulamuliro wa chipani chimodzi monga kulili ku Rwanda. Chimene mukaphunzireko ndi chani? Kudzunzana? Kuphana? Anthu onse ali ma activist aku Rwanda ali kundende pakatali pano. Kuyambira 2010 mzimayi mmodzi uyu amati Umuhoza Victoire Ingabire adalyamuka ku Holland nkubwera kuzayesa nawo kuima ndipo Kagame pa masankho 2010. Kuyambira 2010 yomweyo ali mndende pakadali pano. Ndipo malankhaza lodi siniopa ndi kumanga komwe mzimayi ali kudzunzidwa pano pa Rwanda ili kuma sanctions EU America maiko ambiri aku Ulaya akuwapatsa ma sanctions chifukwa chochititsa nkhondo ku DRC komanso chifukwa chomanga anthu amene akuyesa maufulu awo ochita nawo ndale ku Rwanda. Political space ku Rwanda kulibe. Nde iniyo musakhale gawo lotenga Rwanda ngati dziko la chitsanzo kwa inu pamene inu muli patali, muli patsogolo ndi maufulu, muli patsogolo ndi mtendere, koma muwaphunzitse kuti iwo akoza kukhala bwanji ndi nzika zawo mwamtendere. Ndikatero ayi ndayankhuladi koma yatsalani nkhawa, koma ndikafa ndizafera ku Malawi. Zikomo kwambiri. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.